Nungairaba Pauje, IT Gilamda Maming Leraba, Jingo IT World Store, Thawal Bajar Makha, Laitan Them Auto Parking, Manak. Hairiba Mafamasida Han Bahujari. Pizariba Service Singdi CCTV installation, branded computers, Loinana assembled computers, laptops, printers, Loinana gaming desktop assembled Tokjari. Amadi IT related Oiba accessories Kudima, Fangbiragani. Laptop ki motherboard Yadava Amasung, part Amadi cabinet Fangdava Singsu, Fangbiragani. Chip level motherboard, repairing ki Kudung Chabasu, Lazeri. CCTV camera installation, computer laptop ki Oinadi, Ahenva offer, Pijari. Mafam, Thawal Bajar Makha, Laitan Them Auto Parking, Mana. Akopa Marol Kambining Labadi call to you 700-574-6809. Amukana 700-574-6809. Hangdok Chari, Jingo IT World Store. Lengsin Biraksi, Yaifabi Eye Care, Kangabok Bajar. Yaifabi Eye Care na, Lakadoriba Festival Sing Asigi Mangjona, offer Kaya Pijari. Adon Yaifabi Eye Care the mid lying Balakumatamda, frame free the Pijari. Lensu Ahumba Mamalda Pijari. Loinana, Blue Cut, ARC, IC Amadi, Progressive Chingba Makhal Makhakia Logada, offer Pijari. Lengsin Biro, Ayuki Pung Mapal Tavadina, Numidang Wairam Pung Bari Fauda. Loinana, Ayuki Pung Mapandigina, Pung Mari Fauba, Office Hour Matamasida, Call Tobiro. Akupa Marol Kambin Bissing 7395957341. Loinana 9862696914. Hariba number singer Sida Call Tobidino Akupa Marol Kambi. Yaifabi Eye Care, Kangabo Bajar. Karino, ngasidi wakal yamna nungayba malida. Hey, nang amtang ay ko sidlo. Kari layrage mo itamo. Nati, ngasi sibu ay tabak araw masat ka ni hebase nang hana kangbro karino. Nahangay puri subu na kamay suri no ba. Aduga ngasi gis nang kamay tori no ba. Manam na maro na manung siba ni. Aduga kongraw puri sina langtik lang nagadamam sibu kamay tori no ba. Ha, kamay tori no ba. Aduburo, ay di nga hangay kangbu-kangude. Aruba detergent powder yung product siya. Piso suwande, yam na sunali, aduga ne. Manam su yam na nung sihali. Hoy ni, aduga na oy batay. Ay na nga sisi na hangay gumana di na kaleba. As, watok na nung sihre manam kasi na. Moy tamo si ma. Aseng mamang ni. PS Chemical Indora masung PS Enterprise ani na pun na kusam na duna. Iramda masida putok chariba Aruba detergent powder. Masigi multi-enzyme formula sina. Feed pagliba amot papataba khudimak mayek sengna logthok panghamle. Aduga pirol singsu masu ko handaba tanatana lang na nga thoktuna matam pumnamakta thambangamle. Loina na masi sijunaba matamda khutsa sing asibu matam pumnamakta sokhandana thambangamle. Aikhoigi product singdi 1 kg detergent da 3 liter ki bucket ama lemna hapsagani. 3 kg detergent da liter tara taruk ki bucket ama loinana let cover amasu lemna hapsagani. Masina tragana liter kun gi bucket amo hina hapsagani. 5 kg detergent da liter kun gi tub amasu lemna hapsagani. Loina mafam asida detergent cake su fangbigani. Ngasi mak lengsin bidao Aruba detergent powder. Thobala thokpham awang laikai. Akupa marol gi damak contact tawbiyo. @787 886927 natragana 7005 879624. Hello, kay dawrugi ni nang. Oh, yore. Kay no nang yore nang na phone da lakpadu nati ni ai ningai ni. Ay sida leire, namang de lepi. Kay dawrugi. Kadai paisa kadai. Is paisa thobu chatlu brai bu ne anaba hangu bu chap mana khare. Kari kana kay dawraba. O doctor na ne cancer on ba yai chingnei test thok se na haye ta da du. Adada dangdang ba ma khangdok na ba lawra du kala ma thadu aga ma ban da chatlani no koi chen chen hori. Ihe adugi da mukta bu kay do bi mapan da chalu ne gi ne. Ai koi si da su latest and the advanced technology gi anubu matang ma chutna raba khuchu khulai kaya ma marang kai na leiraba American Oncology Institute haidana Babina Specialty Hospital am leiri sidi. Oh
Sajiwa jel changpham gido. Hoi ne madaida medical oncology, radiation oncology, surgical oncology, hemato oncology, nuclear medicine madai hindoktana health insurance ki facility na chingba loina leire sidi. Ado test to ada amuk tharadi adum chatpaduga am hanatraba. Ihe oi de sigi stage yaure aduni adani haibadu khokop Hauzik adom na tuin tawduna tabiriba channel asi megahertz marfu drama thoi 10 anida sanduk chariba Diamond Radio Kongjom dagi sanduk chaba radio channel asigi ani suba tharum paregni adom na hauzik tabiriba asi Channel asida hauzik thamjari makhal mathel gi isai thorom asigi manung channa YouTube ki live chat ta laibiriba nungsijaraba listeners singna khanbirakpa tabiningba isagi thoram loidana mikobasi isai sagi tabiningba isai sing khanbagi khudong chaba thamjari sumnutagi ahan balak pamiyoy manga khaktamak hana lokot chake amadi isai khanbirakpa matamda isagi saisak pamari isagi Saihau pareng marik chumna ibiraknaba khanganjari Lana YouTube live chat telebiri besingna mikobasidagi sagi apamai sing khanbagi kudong chaba thamjari lonana ngarang khanbikiba miyoi singnadi ngasigi tharom asida ngarang phangauda basingda kudong chaba pibinaba ngasigi tharom asimadi lepinaba nolukjari Hariba chatna kanglon asi mayam punna ngangminasi lonana ahan ba khanbirakpa miyoi manga khaktamag lokajake Ngasigi tharom basigi ahan bada khanbiraliba miyoy si sanathoi koizam sangita sungkham masaliba isai sinajarage haina sehuriba isai si tajage haibirai kudolgi ahan ba isai wana sanathoi ina khanbirakliba isai kudol tamjari mayam puna taminase
Mathang namuk tabirasi Dipu Takhelambamna Kanbirak Paisai Arvin Sevena Salibai Sai Ho Nangdamba Sangita Nungi Maikta Tony Ahibamna Serangni Baisai ni Taminasi Kayarak ting thakigani nangi damata karigi aduk thamoi kalliba nangi damak lep chakhiba monda karigi aduk thamoi kalliba Nangi damat khanja khibai onda Oh nong damba karino tauri se onda Oh nong damba karino tauri se onda Tamgi safu na humkraba nangi thamoibu Kanada taina rugani wakat fam leitrabada Matamgi safu na humkraba nangi thamoibu Kanada taina rugani wakat fam leitrabada Nangi punsinabu yai fagani khallaba chat kharolapna ningjaba magi manapa Nungsigi akan ba iray na irak na halasu Khanglagi sangla ba punsi se nangi ni khanna Oh nungsigi akan ba iray na irak na halasu Lagi sangla bapunsi se nangi ni khana Nangi saktamna ngau halava se ningsing da baoyu nungsi binangna gaibu Oh nong damba karino Agachari ngasigi live chat ki tharmasida
Nata changbirakliba khwai khudimak amadi radio tabiriba khwai khudimakpu nauna tabiriklima khwai khudimakpu taramna ukjari loinana karomasigi makha tarakpada muk tabirasi tampha kanna khanbirakpa isai makhak James Segrizamna saliba isai aina nungsijabi aina sehuriba isai kudol tamjari mayam puna taminasai Aina nungsijabi La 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 la. Aina koida jabi Aina nungsijabi Aina koida jabi Nantani Unsigi Nantana loy jare Oh Aigi di thawaini Nantana loy jare Oh Aigi di thawaini Nantana aigi unsini Unsini Aina nungsi jabi Aina koida jabi Nungsibi maitho yinglaga Ajaba heli asum asum Nungsibi maitho yinglaga Ajaba helaki asum asum Nangbu nungsirubai oira mali Nangbu yingning talairai Nangbu nungsirubai oira mali Nangbu yingning talairai Nantana aigi unsini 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 Aina nungsi jabi Aina koida jabi Mi sum laiwa pubino sum hatyai pubi eloira karamba mi sum laiwa pubino sum hatyai pubi eloira Oidana binangi maithoi Oirana binangi misna Oidana binangi maitho Oirauna binangi misna Momontano kambi nantani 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 Aina nungsi jabi Laina chanu isai khanbirai Ranbir Thongna sakpa nangna ingondagi lapthok ningkhibana haibai sei do tajagi haibirai
ngakpigani leina ngasai akoina haijakhiba matamda miyoi manga akoina khangat chakre aduna khanbirak de bai sei se thaba ngamjare dori mathangi sei mi manga lakhut chabigi timing haijaba tare sei khanba yare hare pai timing da hai tare message sem tanga hanlaga cha si ibirau haina thamjari loinana Kishore Guru nasu khanbirei sei ma bema film dagi tamanaw ga mandakini ga sangmina bai sei Holamen ba pakhang haina seubado sei se tajagi haibirei Kishore Guru kwa kethel dagi thagachari message yam painam sangna dum ibirei isai se thajaning bani adubo haitare ngasai haidokhi ba haitare mi manga adu su khibana maram waraga Kishore Guru na khanbireli bai sei se ahan bagi tangkak asidadi yawbangam jori dori matang ani suba tangkak da mu soidana magi message se mu cha se ibiro haibo wafum thamjari lanana mathangi isai kudol tamjari mathangda khanbireli ba isai isai Ranbir Thauna ki naitom khonjalda sagliba isai amakhakni khanbireli ba mirai bire nangna aibu asumna sehuriba isaini ayingbi ilangbamna khanbirakpa isaini kudol tamjari mayam puna taminasei Mirai bire nangna aibu Thamoida nungsiba khanghallaga Mirai bire nangna aibu Thamoida chaina khanghallaga Tumoina ramle nangna aibu Tajaba pumbusu manghallaga Ngamdre ne ngasi hemjinba Kaira bathamu Jaruba nangi wahai kuding Arembada tahoreng sidi Benja kiba nangi minopso Masing khangda kai horeng sidi Masibadi khang biu nangna Thamoy se ningamna nakapli vani Haitrava thamoy sina nangta shonduna leihore Nopa haitrava thamoy sina nangta shonduna
ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯂꯃꯥꯡꯅꯍꯜꯂꯦ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯂꯃꯥꯡꯅꯍꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯀꯥꯎꯈꯤꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯥꯎꯈꯤꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯀꯨꯠ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯏꯚ ꯆꯥꯠꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯇꯥꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤꯡ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯊꯪꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯒꯤꯇꯥ ꯗꯦꯕꯤꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯁꯩ ꯀꯤꯁꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯕꯣꯏꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯛꯇꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯌꯣꯏꯃꯩ ꯃꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝꯅ ꯁꯩꯔꯥꯡꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ खतरी नंबु हलाखो उदुनत लैरे मिकुप खुदिंदा नंबु ngayriba itause nangbu yinglako ningsingdo na lैरे मिकुप खुदिंदा nangi wangang ningsingbana otnare inakta lairi boy khalure nangi saje mitasina aingonda hangliba wahang kaya khomlage paukhum oina nang tabu aina nungsiye kanasu aina yengloye nang tabu aina khanjaye onglero mapo simagi tum tunui nangi mino amana ai gi thamoi bu hubi khare nokmi yeng la ikari bu haire nungsi nangi mi kena ai gi mapopo shumbiraro tambiyu malang nangna mangonda aigi ipa ngaurabani aigi wakhal matagi khalubada tambiyo nangna aigi ipause nang tabu aina nungsiye kanasu aina yengloye nang tabu aina khanjaye honglero mapo sima
ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯉꯥꯏꯖꯩ ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯦ 이항 항호래 낭나 짝크바다 노마타 낭부 우하우다바다 바카체이 아이기 당월세 와자이 행아루바다 마나바샤땀 락딱나 할리 나이따펌 강한데 낭나디 강리로이 까야다 농시바 아이나 낭따부 아이나 농시에 까나수 아이나 옐로예 낭따부 아이나 칸자예 홍레로 마포 Mathang namu kudol tamjari Ranjana hizamna kanbirakpa isai Amubu kundo film asidagi mandakini ginaitom konjanda saglibai sei amakak kanbirai enaramaiti gi mayekta risi polemna thawai hapirabi isai ni kudol tamjari taminase Ningai chawba nangse karam haina themgani Sauganba nangse kari haina themgani Ningai chawba nangse karam haina themgani Sauganba nangse kari haina themgani Nangna haibata yarage Nangna haibata illage Minangange sungang jasanu Nangna haibata yarage Ningai chawba nangse Karam haina thengani Sauganba nangse Kari haina thengani Ningai chawba nangse karam haina thengani Sauganba nangse kari haina thengani Ngasigi taibangda nahak na tanang leitini aigi asengba nungsiba jingnaba pumba thadoklo lepja
हायना थेमगनी मथंग दमु खुदल तमजरे इचन इलांगबम ओंबिना खनबिरकपा इसै माधवी फिल्म असिदगी तांगजबी उरीना लेप्तुना लेहौरे हना सेहौरिबा इसै सैसक लिबी उषा मंगेशकर एल्बंका सरंग मगी मयेक्ता सगोलसेम तेजेंद्रना थवाई हापिरिबा इसैनी तामिनसे मथंग खुदल तमजरी रणबी थवाना सगलिबा इसै मखक इसै सिबु ताजनिंगे हाइदना लाइफ सा तखन बिरकलिबा मियोएसि लैना चनुना खन बिरकपा इसैनि खुदल तमजरी तामिनसे
laptopning kibana nanai ngodagi laptopning kibana aina nanbu kawam kibani nanbu mirai kiba laite aigi shamlaba punsi shena aigi nangirama hinglambani aigi nangirama hinglambani nangini haibara mati chadrashu nanai ngodagi love to make you bana I live my life for you, and even if you wanna say goodbye, there's no turning back from the way that I've done my love. This is my last wish, oh my sweetheart. Mashishu nangbu kawa laitri Ngashishu nangbu kawa laitri nangonda lupchakraba thawaishina mahausaguna nangbu ningshingli kauregi khalluba mikuptuna. You made me forget you, girl, but my heart really say no. Why are you trying to be so lonely, keeping me so apart from you, girl? Ahin kaya shugab kirangi kaina mai chana nangi wakhal ningshe duna ahin kaya shugab kirangi kaina agi mai chana nangi wakhal ningshe duna bagi asha yaudana hingli ngashishu nanga kainaraba matumshina nanai ngodagi love talking kibana aina nanbu kawam nangu mirai kiba laite aigi shamlaba punsi shira aigi nangirama hinglambani aigi nangirama hinglambani nangiri haibada mati shadrabashu
Mathangna khudol tamjagadoriba isai asina Git Priyana khanbirakpa isai Sadananda amadi mandakini ani ge punba khonjanda sakminariba isai makha khanbirai Ingelai film asidagi isai ni khaidam imogi mayekta Sorry sanjamna sarangniba isai ni taminase Iparomdagi purom taret Imaromdagi purom taret Taret na saki oy Saklamani nga sinong siwasak Kangawra lengi pali mapun naman Tadok na roy ay napunsigi Tawayo'y binakpo Ya Maliko. Wasak, wasak, honanggi nungsi wasak, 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 honanggi nungsi wasak. Wasak, wasak, honanggi nungsi wasak, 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 nanggi nungsi wasak. Hamoy gi asing ba nungsi wasak la hey, jimbal gi asing ba jirol wasak la ha. Hamoy gi asing ba nungsi wasak la, jimbal gi asing ba jirol wasak la. Natraga hi hi, natraga hoy hoy. Kung banjong kakopa nanggi nungsi wasak la. isi 타자들이 하이드니 하 마상내는 샤네 살아나 예 파자리 해낭디에 호빠 강씨라 있다 허이 say nangnabu aigidamak leplaba nangnabu aigidamak leplaba thangjing laina sakini as sakredago magi nusiwa sakse Kongbanjong laga kokpa magi nusiwa sakse Kongbanjong laga kokpa magi nusiwa sakse Hey kongbanjong laga kokpa magi nusiwa sakse Kongbanjong laga kokpa magi nusiwa sakse Hey ngammadara na hati ngammadara na hati macha ibema moirang toibina laira macha kamba masung langi laira macha kamba masung langi kaboda loi kum kibagum aigdam kaboda loi kumba aigdam kaboda loi kumba Nabuk jilda singhoy loi kumbali kachani nangi damak leptuna namang thana sibige Hey hey nabuk jilda singhoy loi kumbali kachani nangi damak leptuna namang thana sibige Nang nabuhay gi damak leplaba Nang nabuhay gi damak leplaba Lautak imana sakini Lautak imana sak Hay ma wasak nangiram si wasak
wasak nangi nung si wasak nangi nung si wasak nangi nung si wasak thamoy gi asengba nung si wasak la chimbal gi asengba chiro wasak la thamoy gi asengba nung si wasak la chimbal gi asengba chiro wasak la natraga hai natraga hoi khongban chonglaga kopa nangi nung si wasak la Banjong nagkopa nang ginong siwa sakla. Banjong nagkopa nang ginong siwa sakla. khongban chonglaga kopa nangi nung si wasak la YouTube ke live chat takan birakpa isai taromasigi oinanga sigi kudolgi aroi bai saida taminasi Kisor Gurung nakan birakpa isai bema film asidagi tamanau amadi mandakini ani ngepun mukonjanda sakminari bai isai makha kudol tamjari pi profilo gi maikta sori sanjamna thawaya piri bai isai ni taminasi Hamoy hubi lay sao nang nahawi nung siba Lam hen ba pa khango tanan hawi nung siba Hamoy hubi lay sao nang nahawi nung siba Mangaw ti ba pa khango ay na karang hori ba Mangaw ti ba pa khango ay na karang hori ba Mai thong do sam ngang do mit deng do nai do pak khat thamoy kai hoi Mai thong do sam ngang do mit deng do nai do pak khat thamoy kai hoi Lam hen ba pa khango tanan hawi nung siba Hamoy hubi lay sao nang nahawi nung siba Icham cham jabi punsini napada kanana ngangladri mangaw thiki lulam henbo mangaw thiki lulam henbo Icham cham jabi punsini napada kanana ngangladri mangaw thiki lulam henbo mangaw thiki lulam henbo Wakal di sagat ke ayo bida matang amadagi matang amada Wakal di sagat ke ayo bida matang amadagi matang amada Aji asasu kaidare Aji asasu kaidare Lam hen ba pa khango tanan hawi nung siba Hamoy hubi lay sao nang nahawi nung siba
ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯅ ꯇꯤꯟꯈꯪ kaya kaya ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯥꯁꯥꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪꯉꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯋꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯨꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯋꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪꯉꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯋꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯊꯃꯣꯏ ꯍꯨꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯋꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯣ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯅꯥꯌꯦꯡꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯍꯧꯏ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯣ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯅꯥꯌꯦꯡꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯍꯧꯏ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪꯉꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯋꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯨꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯋꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ Join the community. ꯀꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯊꯣꯠꯂꯕꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ
ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯉꯝꯗꯦ ꯀꯥꯎꯕ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯉꯝꯗꯦ ꯀꯥꯎꯕ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯪꯂꯥ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯂꯨꯛꯆꯔꯤ ꯆꯥꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦ 다시라행 공기 농릭 릴라따라 이샤이 아쉽나다 젖리 람비 코딩 남기 삭담나다 꽃기가 드라이 미급시부에나 기키 lakhan ninki deko aidi nang na lapna chotki bada oi hoga daurava punshi una yautra upal ama tangje ningai letra kana irol nong da lukra bada kadai da butiri ai maida ora roi nang bua muksho 이초시나 농마타 샤크레와 샤카야 외대 낭보닝 싱다바 가이나바도 모이 크라쇼 꼭대에게 다 모이다디 이니 남기 캥니 젠 크라우가 다 모이 농시다 닝싱락바 미
미급 코딩다 낭기 맘이 그야니까 능다 다리와 농시나 까이나 카라바 낭기 쿠밤니 아이나 타모이다 롯리와 가나슈 강다 탐나 이탄다 방제제나 용암 키드라 반통도 나 로신 크라 와리야마 아묵슈 항리에나 넘부 할락키다라 와리디 로신 키마이 샤디랑 하위 니부비랑가 오라로이 남부와 묵슈 이주시나 농마타 샤크레와 샤카야 외대 남부닝 싱다바 가이나바도 모이 크라슈 꼭지에게 타 모이 데디 이니 남기 캥니 젠 크라가 타 모이 농시다 타람미 타벌금링이 타적에수 장담미 레이나금 토리 레이랑 하이나 타람미 타벌금링이 타적에수 장담미 오누라비 누라비 오누라비 누라비 Leichugum puchelete la na paudambi Ireigum pukning luisera na sandopi Leichugum puchelete la na paudambi Ireigum pukning luisera na sandopi Oh nurabi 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 sa amundo Hogdoglo no tokpa nanga Dumdu na lady ba nuksa amundo Hogdoglo no tokpa nanga Mong hadabi bagal son bido nung lay nung sit on ging ambani Kang no China Sitara no pirang 강나는 죄나 시다르노 비랑 미컵 톱로 아우아베 맞자 통나레로 가이도게는 누라비 누라비
Nurabi, Nurabi. Taibong kay tilda, yoli bicheng laudo. Mamu khangda ba, kanagi oi kraga. Pot nam da mami ma tham lam laga sup kai gi me ekti mut banai ri. Sigi thongjil da asiba lep la su agi ba khangna na mayo kya khu ga yam le be thawo ri be thuram pam na jet pa yari oh nurabi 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 Laina gum thoni lairang hai na tharami Thabal gum mengi tha jage su changdam mi Lai chil gum puk chelep te la na pau dam bi I rei gum puk ling lai say la na san dau pi Nurabi, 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 Nurabi. Tahanzaki ba isay si Pretty amadi Sorry Sanjam anipana sakminakiba isay ni aduna mayam description pizariba link Mahaki wakalon ma ongna doksaru angkadum hotoke mana yanam sa tauba atum suwaruba kari khallino kari ningino kongse sai he angkadai henna luba Sangre pema, imai pema, gari hai sigi pema, nangi matang dan nangi wakal dan lari ke pahudre pema, musibagi from la palingai, aljaragi from la ai pauragle, musibagi from la palingai, nangal ni sepsu ai kau silagle, angkat dei henna luba mahaki wakalon. Saru kadum hotoke mana yanam sa tauba kadum suwaruba kari khallino kari ningino kokse sai he angkat dei henna luba angka gidi from la mayam lay magi thamai khangna from la di kadai dai uncle gidi from la mayam lay magi thamoi khangna from la di kadai dai nungsibagi from la hot tuna changing tore khot tuna from la di takki bani mongo da taba
from La City theory the detail practical the de nuksibagi from La hot tuna changing to record tuna from La duty taki pani mangon the tabo from La City kan debu boxe sai he kari khallinu nangbo kari ninglinu nangbo angkade henna luba mahaki wakalon ma bongna dokseru angkadum hotoke manna yana bisa toba atun sumaruba kari khallinu kari ninglinu boxe sai he angkade henna luba angkadi di from la mayam lei magi tamoy kumabo from la di dai dai angkadi di from la mayam lei magi tamoy kumabo from la di dai dai Tangdaki bari say sigalo na naman siguro di makal matalgi say lantok sa matang sidalo sinjare hauzik mikupargi tungda tabo fang viragani inspector tayay taramasigi anoba episode mikuparadang aminasi